Japha Karbi Anglong District Committee atum pen pini kejutsi Kakijan School along akejoi pen se kelang pon ajai mek kebi pon. Japha Karbi Anglong District Committee atum ahin pen kedamtang apor ahut Joint Director along damsi hospital pen keheloving ahavar along akejoi pen se kelang ponji aputhak chingki chethan damsi laso ateng pen kedamtang arni kaprek kaprek ahavar along setame Japha Karbi Anglong District Committee atum pen chepatir pi ponsi akejoi pen se kelang keheloving ahavar arat atum aphan panong pi ponsi akejoi pen keso lang ponlo. Bangso free medical health kebi pon along jasemet pet speaker doctor atum chetongdun amen lake Doctor B S Tokbi, Doctor S K Das, Pharmacy Department Bor Imingleng lapen Howraghat Block Pharmacy Head, Central Staff atum lapen ASHA do-an atum pen chetongdunsi mesen pen Kakijan ahavar arat atum aphan akejoi pen se lang pon longlo. Lapen kadokave pen bang 100 an aphai se lang pon longlo. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Si nang check up lo, nang chelang lo. Oi. Chelang pen pressure do lo. Oi. Amatsi baideo atum nangpulo. Non amat monit chodem nangji pu lang nanglo lo, dan lo. Madak sangjoi noi pu ma sangjoi alam ta ningje longji. Alam bagi ma. Ningje nangkoklo seta jo po atum. Nangli laso aphrang doctor atum along dam longlo ma la pressure keso lang dam ya? Dam longlo, amatsi itip lo check up dam ma dawai ingdet pu ma chevangji ma laso pen ma ta chedet lo. Oh. Dojoi lo lapusi. Alo pen non ansi ako vang. Non ansi vangthu pen. Anke pini nangli dawai long pon ajara nangli ko an koson ning arong lo ma? Ning arong lo, meji arnam. Adak atur mati nanglitum adak atur. Me pu pusi, me cheparong lo atur. De. আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ প্ৰথমে আমাৰ ফালৰ পৰা। আৰু আজি আমাৰ এই কাকিজানত medical health camp দিয়া হৈছে আৰু ফেমিলি প্লেনিং আৰু NHMৰ ফালৰ পৰা আমি আহিছোঁ। যিমানখিনি পাৰোঁ আমি মানে স্বাস্থ্য বিভাগৰ পৰা সেৱা আগবঢ়াবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ ৰাইজসকললৈ। আৰু আপোনালোকে ইয়াত আহি আমাক আজি যোগাযোগ কৰাৰ কাৰণে অশেষ ধন্যবাদ আমাৰ ফালৰ পৰা। ইয়াকে কৈ মোৰ মন্তব্য ৰাখিছোঁ। To pini Japha Karbi Anglong District pen nelitum first phase aphan nelitum free medical health camp kebi pon nelitum Longpli jagat. Pini abang kejutsi arni lo, dak Kakijan LP School alongsi pado ponlo. Lasi ahok lo, ning arong lo, pini labangso asai nelitum kecheng pen kejut an District Health Society pen chenglo Health and Family Welfare along a Joint Director Doctor Borsing Rongpi lapen District Program Management Unit along Sir Doctor Morjit Tisso pen chenglo penang an kethe kedi atum nangcherap ponsi pini labangso asai abangke pajut longlo. Lasi ahok lo, ilitum kedam along along adam Longpli adim lo pini an ke ho. Lasi Longpli adim kedam along anta ilitum aphan penang an arat aso atum sitame nangcherap nangchetongdunlo pini labangso asai me kepachun den aphan. Lasi pini kejutsi arni abangke lalo je pini kejutsi lo amatsi nelitum labangso asai keklem sita di lapu ta kali. Lasi nelitum labangso lason asai, lason thot asai klemthu bomlang kaprek kaprek department pen ta. Lasi halaso ahut sitame ke kadokave rong arat do-an sitame ke nangcherap nangchetongdunpo pusi ning thelo. Lasi ilitum a-team Japha Karbi Anglong arlo along klem nangphu klem nangphi do-an aphan sitame neli Japha maiphu pen kachoro pajirlo. Doctor ahut pen keblame pon dile koson angring pon kedo lapu ma ma koson pa? Lalo la doctor abang keblame pon di ma ke lapu lilo, ilitum kachiningrilo la non dobom Joint Director sir aphan sitame chiningrilo je sub center tin along sitame ke a-staff atum aphan lapen hadak a-doctor atum aphan appoint si duty pachadam ri aphansi alanglitum aphan chiningrilo.